Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım el yapımı değil, 1 milyoncudan aldım arkadaşlar ben bu slime'ı. Şimdi arkadaşlar slime'ın tanesi 3 TL olduğu için 4 TL ödedik. Kardeşim de aldı çünkü kardeşimin kanalı da var ama onu şu anda söyleyeyim. Türkiye'm yaşa hep arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu böylesi normal alınan bir slime işte. Bizim böyle 1 milyon lira satılıyor. Şimdi hemen göstereceğim slime'ı. Bakın arkadaşlar slime şöyle bir kutuda satılıyor. Şöyle. Şimdi ben hemen açayım. Bakın. Şuradan açılıyor. Ve slime tabağa yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle hemen çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey. Çok iyi bir slime arkadaşlar. Oynadıkça zaten iyileşiyor, patlak sesleri geliyor arkadaşlar. Çok iyi. Bakın şöyle de şey. Bakın şöyle bıraktım. Bakın şimdi işte siz göreceksiniz yani. Şimdi ne yapacağımızı. Arkadaşlar şimdi geçecek. Böyle tamam mı? Böyle. Çok iyi sesi çıkıyor arkadaşlar. Slime'ın ve çok iyi. Biz slime olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, kamera düştü. Yes. Evet arkadaşlar, kamera düştü. Gördünüz. Oo arkadaşlar, şunu görmeniz lazım. Bakın. Nasıl göstersem. Bakın düğüm olmuş. Çok oldu ya. Arkadaşlar, kardeşimin slime'ını da göstereyim ona. Kardeşimin slime'ı da arkadaşlar şöyle yeşil arkadaşlar, hemen çıkartayım. Arkadaşlar bu da nerede görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu da kardeşimin slime'ı. Şöyle. Kardeşiminki de aynı. Nereden aldık? Şöyle kardeşiminki. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.